Atiliki, Atiliki, ndikuyakulatu ndi inuyo. Atiliki, mukulira shani inuyo kwenikweni? Mukulira chifukwa shani, amuna anga? Chafuta ndi shani, Atiliki? Abiti. Yes, amuna anga Atiliki. Ex wanga watisiya. Mwati shani, Atiliki? Ndikuti ex wanga watisiya. Ah, ex wanu watiziya? Eh. Zampano, Atiliki, kuti ndikuvuzeni kuti mukulira shani pamene popo muyanga kuti sha ex wanu watiziya, wapita. Inu chimene chikukukusani ndi chani? Chimene chikukupangizani kuti mulire choncho ndi chani? Mukulira chani? Kapena tinene kuti mmamukondabe ex wanuyo? Mumamukondabe ex wanuyo, eti? Komade ndikulira chani? I think ndinayamba kulira sanaganize bwinobwino. Ndi pamene tundikuvunza potu kuti zopano kutiziya kwa ex kwanu inu mukulira shani? Munakakala atu anseru bwezi mukulira kuti simusamfako kuyabwa kwa ndevu mmazaya mwanomo, munchibwano mwanomo, bwezi mukudandaula kuti simuzamvako kuyabwa sa ndevu. Olo bwezi mukudandaula ine Abiti, akasi anu, kuti ndimazowa chozewereza usiku pogona. Nangazi azimayi amazewereza ndevu, inu kwa inu ndimazewereza cha, eh? Mukudandaula kupita kwa ex kwanu momwe muzidandaula kuti mmazilira ansanu ku barber shop amakamereza ndevu. Inu munakameresako ndevu ku barber shop? Momoti pamene popo mukamakala musilira kuti inu anthu amakuyitanani mbatatezi, ena ma eggplant kapena mapelikani. Mayiwe, yankhula bwino eti, ndiyankhule bwinobwino mayiwe, usandionjeze. Sinazikonje.